Diyos marahay na hapon sa Indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Lourdes Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, ang pagpicture o pag-text, urog na sa laog ang Santa Misa. Mantineron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalus po. Maluhod na po kita para sa pagpamibi, para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahirakon, asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, biolensya, asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw ni seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang saindang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa danay ni tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, misa antisipada para sa ika-14 Domingo kan ordinaryong panahon. Idulot niya itong Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon, mga misa pasasalamat. For the gift of life, kahagadan ni Girly A. Pesebre. Pasasalamat man kisarong devotee. Pasasalamat kan Mendoza family, Luna family, Alamil Ann and family, Espiritu family. Para sa birthday ni Zabjel Josh Luxin sa kahagadan ni Mary Joy Luxin. Pasasalamat man kan Broncano family, Carion family, Escuro family, Marian Rose Gloriani, Ryan Altavano and Emily, Raymond Valladolid. Espesyal na kahagadan for Mama Mary sa kahagadan ni RJG Manzanades and family. Espesyal man na kahagadan kan Mendoza family for fast healing and full recovery of Roger Vibal sa kahagadan kag Mendoza family. For safe travel, kahagadan ni Ann Alamil and family. For the complete healing and recovery of Elvira, kahagadan ni Charito Cordia and family. Espesyal man na kahagadan ni Christine Buen. Sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Dionisio, kahagadan kisarong devotee. Sa kalag ni Eduardo, Angel asin Ricarda, Herminia asin Eduardo, Alfonso asin Teresa, Efren asin Anita, sa kahagadan kang Mendoza family. Lydia, Eduardo Sr. and Antonio, kang Sadile family. Eduardo Sr. asin Lydia, kang Luna family. Violeta ni Helen Marinay. Marcela asin Fortunato, ni Angeline Lucido. Simplicia asin Domingo Sr., kahagadan ni Maribel Bagato and family. Amparo asin Ramon, kang Arnaldo family. Sa gabos na kalag ni Elrina Talinges and family. Kay Eduardo Sr. asin Lydia, kang Yanson family. Sa kalag ni Manuel, kahagadan ni Henry Seya.
kay Balbino asin Aurora kang Santa Cruz family, sa kalag ni Ricardo asin sa gabos na kalag ni Ryan Altabano and family.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Misa Espiritu. antisipada, nasa ika-14 Domingo na po kita, kan ordinaryong panahon. Sarong very consoling and comforting words ang madadangog niya to sa satuyang ibanghelyo mo niyan. Madya kamo gabos na mga napapagal asin nagagabatan. Takamo sa kuyang tatawan nin kapahingaloan. Sa tahaw sa tuyang mga pinagkaagihan sa buhay, magayunon po ining paghugutan ta, din kusog, ining mga tataramon mismo, kan sa tong kakurangnan. Ngunyan, bidbidon ta po, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, taragkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamahan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, ang kamurabayan sa Diyos. Sa mga tawong marahayan ko, Ginoong mamika, rinurugyawi ka, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, huli ka na mula mong kamurawaya, kagurang na Diyos sa langit doon, Diyos sa mga kagamhan, kagurang ng ating bukong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, at ikaw naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang tinaban, kaheraki kami. Na nagpapara kan mga kasalan tinaban, ako ang sa mong pagkimahera, ikaw na nagtutukaw
sa to kanama, kaheraki kami. Kaikasanaan, walang ikasanaan, kakurangan, ikasanaan, o kahalangkan. Yesus Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mambipi kita. O Diyos, hulikan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban, sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas mo sa kaurip naning kasalan, gibuhon mong makinabang, kandanay na kaugmahan. Huli kay Jesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, nakaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Madadangog niya to sa enot na babasahon, ang sarong mapakumbabang hade na minadatong bakong sa kapangyarihan asin persa, kundi sa kahuyoan asin katuninongan. Ang sa iyang paghahade, nagahali kan gera asin nagpapahiwas kan katuninongan sa gabos na nasyon. Ini naglaladawan kan paghadi ni Kristo na nakagamot sa kapakumbabaan asin kaligtasan. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Olay kan kagurangnan, pag-ugma banwaan ninsyon, pagkurahaw sa kaugmahan kamong mga taga-Jerusalem. Hilingaan sa indong hade, maabot na sa indo. Maabot siyang mapandaog sa kamapanggana. Alagad mapakumbaba as naglulunad sa sarong asno, sa sarong turilyo, na ugbonin sarong asno. Nagtataraman kagurangnan, hahalean ko ang mga panggerang karway sa Israel, asinan mga kabayo sa Jerusalem. Ang mga pana na ginagamit sa gera makakaraot. Ang sa indong hade, makikipagtipanin katuninongan sa mga nasyon. Ang pagdulunan kan sa iyang kahadean, mapuon sa dagat, sagkod sa sarupang dagat. Mapuon sa salog nin Euphrates, sagkod sa mga puro kan kinaban. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O umawon ko ang sa imungaran, sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. O umawon ko ang sa imong ngaran, sagud paman, hadi ko asin Diyos ko. Papaurugon ta ka, Diyos kong hadi. Asin o umawon ko ang sa imong ngaran. Sagkod paman, asin sagkod lamang. Gabos na aldaw, uumawon ta ka. Asin uumawon ako ang sa imong ngaran, sagkod paman, asin sagkod lamang. O umawon ko ang sa imong ngaran, sagud paman, hadi ko asin Diyos ko. Maugay asin mahihirakon an kagurangnan. Halaba an pasensya asin dakula an karahayan buot. Marhay an kagurangnan sa gabos, asin mahihirakon sa gabos niyang gibo. O umawon ko ang sa imong ngaran, sagud paman, hadi ko asin Diyos ko. Pasalamatan ka kagurangnan, kan gabos mong gibo asin an mga maimbod mag-umaw sa imo. An kamurawayan kan sa imong kahadean isasabi, asin an sa imong pagkamakamahan itatara. O umawon ko ang sa imong ngaran, sagud paman, hadi ko asin Diyos ko. An sa imong kahadean gabos na panahon, asin an pagsakop mo danay sa gabos na sunod-sunod na kapag-arakian. Maimbod an kagurangnan sa gabos niyang tataramon, asin dayupot sa gabos niyang gibo. Kinakabit niya ang gabos na natutumba, pinapatindog niya ang gabos na nakadapa. O umawon ko ang sa imong ngaran, sagud paman, hadi ko asin Diyos ko. Sa ikaduwang babasahon, si Pablo nagtutukdo na ang buhay sa Espiritu na iiba sa buhay sa laman. Ang nag-eerok sa Espiritu, nagtataonin buhay asin nagtataonin kapangyarihan sa mga nagtutubod na daugon ang kasalan. Ang buhay na susog sa Espiritu, minadara sa tunay na pakisumaro sa Diyos.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, alagad ay kamo namumuhay sa laman kundi sa Espiritu, kung talagang ang Espiritu ni Diyos yaon sa indo. An si isay manamayo kan Espiritu ni Kristo, bakong sa diri ni Kristo. Kung nag-eerok sa indo ang Espiritu ni Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat kay Jesus. Ang Diyos man iyan ang mataonin bagong buhay sa indong mga hawak na magagadanon sa paagi kan sa iyang Espiritu na nag-eerok sa indo. Kaya mga tugang, igwa kitanin katongdan. Alagad bakong sa pagsunod sa kabutan kan laman. Hulit ako namumuhay kamo, susog sa laman, magagadan kamo. Alagad kung ginagadan nindo ang mga gibo nindong maraot, sa tabang nin Espiritu, mabubuhay kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imo kagurangnan. kan oras na ito, nagtaram si Jesus. O Ama, kagurangnan ni langit at sindaga, nagpapasalamat ako sa imo, ta ipinahayag mo sa mga mangmang ang mga bagay na itinago mo sa mga madunong, asin may mga inadalan. Opo, Ama, ulita ini an ikinakaugma mo. Itinaos ako kan sa kong Ama ang gabos na bagay. Mayong nakakamidbin sa aki, kundi an Ama sana. Mayo man ni nakakamidbin sa Ama, kundi an aki sana. Asin ang buot kan aki na pahayagan. Madya, kamo sako, kamo gabos, na mga napapagal asin nagagabatan. Tatatawan ko kamunin kapahingaloan. Sa lungan nindo, an sakong sakad, asin mag-adal kamo sako. Hulita ako mabuot, asin mahuyo, asin makakakuha kamunin kapahingaloan. Hulita masayon, an sakuyang sakad, asin magian an paasanon ko. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. May hapot po ako sa Indo. Sisay sa Indo ang yaon, digdi na mayo nin problema. Mayo nin mga hugot o pinagdadaanan sa buhay. Taas ang kamot, mayong problema? Maski ako, dahil ko kayang itaas ang kamot ko. I expected that. Wala man siguro kung aaminon talag po sa satuya, at mayo nin pinagdadaanan sa buhay, mayo nin problema, perhaps, siguro family problem, financial worries, broken relationship, concerns about our health. Ang iba sa tuya, dakulo ng maintenance. Sabi nga ni kan mga gurang, kung dahi na ngaya ako padre magbulong, ang sunod kaiyan, lubong na. Babalik ta dun mo sana. Pag dahi ka na nagbulong, lubong. Yan ang saro kan mga concerns ta. Or we fear, or we are afraid about the future. Minsan baga, ako po honestly, minsan na-experience this. Nangaturog man akong 8 hours. Pero pag mata ko, paghalon man giraray ako.
Na-experience man po nindo yan. Nagturog ka man for 8 hours, pag mata mo, you still feel tired. Natadaw yako. Perhaps because the body may have rested, our body may have rested, but the heart is still carrying heavy burdens. Aram nindo ang good news is, aram po iyan nagpadagos kan sa tuyang kagurangnan. Kaya nga ni, sabi ko kasuba ko pagpuon kan misa, He is giving us today consoling and comforting words. Madya na kamo sa ko. Kamu gabos na napapagal asin nagagabatan, tatatawan ko kamo nin kapahingaloa. So ano ang magayon na disposisyon na igwa kita? Tanganing maako ta ining promesa nin kapahingaloan asin tabang kan sa tong kagurangan. So first part kan gospel, saro kan mga tighagad kan sa tong kagurangan, ining disposisyon na ini. That we be childlike instead of being proud. Kaya baga he was praising his father. Sabi niya sa sayang ama, inuomaw ta ka, ama ko, taan gabos na iniitinago mo sa gabos na madunong, asin may inadalan. Asin ipinahayag mo sa mga aki. So, ibig sabihin sa nakaini, tigsasabi kan sa tong kagurang na ang gabos na bagay na mahalaga, ipinapahayag niya, duman sa mga tawong bakong mapaabaw-abaw, asin itong mga tawo na nagmamati na self-sufficient na sinda. Ay, kaya ko na ini, dahil ko nakaipuhan ang Diyos sa sakuyang buhay. Alagad ipinapahayag niya ang mga mahalagang bagay sa mga tao na handang magsabi asin nagaako. Humble enough to admit sa atubang nin mahal na Diyos. Lord, I cannot do this without you. Lord, I need you. Sige daw po sa atubang kan mahal na Diyos, sabihon ta daw ining mga tataramo na ini, Lord, I cannot do this without you. Lord, I need you. Of course, Jesus is not rejecting knowledge or education. Naday na kita maghiringuwang mag-adal, o naday na kita magmasteral or doctoral or further studies. Dahi natin sasabing maraot po yan. But He is reminding us that God's greatest gifts are received by humble and trusting hearts. Aapuon sa naang regalo ning kadunongan kan mga tawong handang magtiwala sa mahal na Diyos. Tasalado kan sa tuyang pagtubod, ang pagtubod ta po is not measured by how much we know about God. Nasusukol ang tunay na pagtubod kung gurano kita willing enough to trust our Lord na magtiwala sa iya. Ikaduwang parte kan sa tuya pong gospel ngunyan talks about the 3 gifts from Jesus. Ano yung 3 gifts na ini? Imbitasyon, promesa, asindalan na dapat niya itong agihan. Number 1 is invitation. Sabi niya, come to me. Madya kamusako. Notice that Jesus does not say, bago ka dumulok sa ko, ayos sa daw mo na ang buhay mo. Dahil niya sinabing arog kayan, solve it first by yourself. Dahil po sinabi kan kagurang na nasiring kaya. Ang sinabi niya, come to me. He simply says, come, madya. Ibig sabihin pala, mga tugang, na pag nagpapamibi kita, bako dahil taininaan sa tuyang last resort, dahil na kaya kitang maginibo. Ang gusto sabihin sa tuya kan sa tong kagurangnan kan sinabi niyang, madya ka mo sa ko. Ibig sabihin, siya ang sa tuyang enot na dudulukan sa mga panahon na kung saan kita nagagabatan sa tuyang buhay. Prayer should never be our last option. Prayer should always be our first refuge. After that invitation was a promise. And what is that promise? I will give you rest. Kamu gabos, madyas ako. Asin tatawan ko kamo,
nin kapahingaloan. Jesus that does not promise a life without problems. Dahil po ting promesa kan kagurangnan na pag nagsunod ka sa iya, dahil ka ng problema. Sabi nga ni kaniba, mata daw ngaya padrita, kung no aring lugod, sige ko na ansimba. Kung no aring lugod, nagrarani ako sa Diyos, mas nagdadakul man. An sa puyang problema. Dahil po ting promesa kan kagurangnan na pag nagsunod ka sa iya, pag nagsimba ka na digdi sa St. Jude, dahil ka ng problema. Antig sasabi niya sa tuyang promesa, na padagos niya kitang, tatawanin ko so, na sa baton asin natubangon, ang sa tuyang problema. He will give us a heart that can remain at peace in the middle of life's storms. He did not promise that we will not be having storms in life. What He promised is, He will be with us in the storms. Iibahan niya kita sa mga bagyo na sa tuyang sasabaton sa tuyang buhay. And the last gift is a path. Dalan. Come, and I will give you rest. And sinabi niya, take my yoke. Paasa na nindo ang sakuyang sakal, asin makanood kamo sako, and learn from me. Ibig sabihin, Christian life is not a life without burdens. It is a life where our burdens are shared and transformed by Christ. Kaya baga, tigsasabi po sa tuyakan sa tong pagtubod, na kung ini sa nagabos, na mga pinagdadaanan ta, inigabos na mga hugot sa buhay, mga pagsakit na sa tuyang namamatean, idudulot sa mahal na Diyos, that becomes vicarious, that becomes meritorious. Halimbawa, naghihelang, sasabihon mo sa naghihelang, Lola, ini pong gabos na pagsakit, ininghelang na pinag-aagihan mo, idulot mo po sa Diyos. Kaysa naghihelang ka, sige mo ang ngurub-ngurub, sige mo ang muda-muda, tigpaparamuda mo pa, so nag-aalaga sa imo, idida ikang merito sa imong pagsakit. Pero kung naghihelang ka, idinudulot mo, ang gabos na ini sa mahal na Diyos, nagiging magian ini, asin nagigiining halian, bulusan ng grasya para sa to. Tapos sabi nga ni kayan, a cross carried alone is heavy. A cross carried with Jesus becomes lighter. So, saro kan imbitasyon kan sa tuya pong Ebanghelyo is to become childlike and trusting. Let us place our burdens into the hands of Christ. Sabi kayan, the strongest person is not the one who carries everything alone, but the one who knows where to bring every burden. So ano man po ang pinagdadaanan mo ngunyan sa buhay mo, whether it's a family problem, worries about your children, worries about your work, financial struggles, painful memories, or fear of tomorrow, dangugunta po, ining mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Jesus is speaking to you personally. Come to me. You don't have to do this alone. Let me carry it with you. Because remember, when we carry life alone, the burden becomes heavier. But when we carry it with Christ, even the cross becomes the path to peace. Amen? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matindog kita gapos. Sa tuya ko niya na ipahayag, an sa tong pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya, kagurangan ta. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato,
ipinako sa krus, nagadan, asin, ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang sarong komunidad na tiripon sa pagsamba asin nagsasarig sa mamumuton na pangataman kan Diyos, idulot niya to ang gabos na pangangaipo sa langit no na Ama. Sabihon ta po, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili, tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, magiya sa to sa mga dalaning katuninongan, asin pakipag-ulian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawawara na nin paglaom, hulikan gabat nin sa indang mga kahaditan, asin kadipisilan sa buhay, makanood na magsarig sa pangataman ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang satong mga tataramon asing gibo, tunay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagkamuot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang makamati nin ranga asin kaumayan, sa dalisay na pagmakulog kan nagaataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ugma sa kaugmahan na daing kasagkoran sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ang sa imong aki nanuga, na mawara sa mo nin kapahingaloan kung kami nagagabatan sa buhay. Tuguti kaming danay na magsimbag sa iyang paggiya, asin pakusuga kami na magin mga kasangkapanin sa iyang katulinongan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo arualdaw sa gawi nin langit noon na buhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Taas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo, maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya. Kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na inibako sa nang nakakamati kami arualdaw,
kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kay bakan kabos na anggeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo magin hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurahan ipinapamareta niya mo, at pagkabuhay mo liwan ipinapahayan, sagpot na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang paggagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, tapinapang kanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, siring man giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Rumdumon ta sa espesyal na paagi itong mga kalag, kan sa tuya pong mga namumutan sa buhay na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Sinda asinan kabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami kabos, namimibi kami, tanganing kay iba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya,
asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Yan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Litas sa imo ang kahadean, asilan kapangyarihan, siring man ang kaurawayan, sa mga kapanahon na. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na simpagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay as sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya ko niya naihira sa lambang saro, anin ako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na
kasalan kan kilaban. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mao umayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo.
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa 75 taon minsamong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ining komunidad ng pagtubod. Tukdoe kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sa God paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Uli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Matindog po kita para sa huring pamibi. Kagurang na namimibi kami, warasan sa mo, na ang mga napano kan kadakol na atang, na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog, asin na inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo. Huli ki Kristo, sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po sa mga announcements. Ang satuya pong second collection para po ini sa Pro Seminaryo. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado o Domingo, nag-abot po sa 42,637 pesos and 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot sa 5,886 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,634 pesos and 35 pesos para sa Ubolum Sancti Petri asin Tada. Ang nakolekta niya to para sa bulan ng Hunyo, hali sa Tada canisters, nag-igwang total na 4,315 pesos. So mga nagbalikan sa ilang canisters, pwede na po kuhaon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan na Hulyo. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa masunod na semana, Hulyo 6 sa Kud 8, aldaw nin Lunes sa Kud Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaran kanin kalag na buot niya tong girumdumon. Pinapaisip po sa gabos na ang minasunod o ordinahan bilang mga padi sa San Gregorio Magno Albay Cathedral sa Agosto 4 sa oras na alas 8 nin aga. Reverendo Jonel Ramoso Argamosa kan Our Lady of the Assumption Parish, Ginubatan Albay. Asin Reverendo Matt Jason Naag Latore kan St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay. Kasabay man po ninda na oordinahan bilang mga diakono ang mga seminarista na sinda, Seminarian John Roger Rodriguez Avila, kan St. John the Baptist Parish, Jovellar, Albay. Seminarian Leonardo Avila Canuel, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Pulangi, Albay. Asin Seminarian Ray Bondok Madrigalios, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay. Kung may aram po kamong makakaulang sa saindang ordinasyon, paisihon po tulos ang opisina or an chancery. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Duwang anonymous na 500 pesos. Beth Andrea, 2,000 pesos. Mondonedo Family, 900 pesos. Enrica Bailon, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa inyong kabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa misa, sa tuyang mga live streamers, choir, lector, commentator, lay ministers, mass collectors, asinan sa tuya pong mga acolytes. Thank you po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki,
as in an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa mga nalaling ginaban, si Jesus daron sa mga katawuhan, harayo haraniman, anuman banwaan, siya darhon niya tugon niya. Karamon dadadamo, ang tinapay nagpaso, ang ulabon bagong puso, kagani sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dadaling tinapan, si Jesus darhon sa mga katawuhan, harayo haraniman, anuman banwaan, siya darhon niya tugon niya. Harayo haraniman, anuman banwaan, siya darhon niya tugon niya. Salamat po.